Tiprasano mwthangna bagwi bwskang bacha phaikha bubagra. Chini bubagra, chini bubagra, chini bubagra. Hwnkhe tei chwng nugwi mankha na tini chini Poschim Lokhisora VC ni simi takhuk Paresh ni kheto o bini sak sori hamyani bagwi kwbangma kwrwng kuthuk khe tini o jaga o mairok bor laikha, hwnkhe tini kheto tini no pai kwlangnani kheto, tini no mai bor lainani hwnkhe aswk chok laijak borok YTF tei TWF tei Tipra Motha milwi aswk. Hwnkhe chwng phaidi chini Tulasikhar block ni secretary bo kheto al bai tongmano norokno phunuknai. Jotono al rok bai laijak tei kheto o borok wng laijak. Aswk khe borok kham khainani khatung khajak khai laikha borok. Kwnwi kwnwi khe al bailai, kwnwi kwnwi khe saklainani abo khe belai khe tongthok khe aswk khe borok mai bolai tongo, sak sori tongthok. Hwnkhe kaka norok tini tamni bagwi o jaga aswk borok kwbangma khai tini obo hai khe mairok bor laina nangkha. Belai khe hambai, tamni hwnba tini Asrambari constitution ni wngwi tei West Raksungsora VC ni ekjon member bo koyek din dhori osustho kwlaijak, hwnkhe chwng khnakha tini VC ni through te tei chwng Motha through te tei YTF, TWF joto miliwi uansuk laikha bini o jeta samung paijakya, khaijakya, je mai borjakya, abono pal khe bor rina hinwi phailaikha, hwnkhe jehetu bo to sori hamya kwlaijak, aboni bagwi chwng tini bono chubachu bagwi phailaijak. Hwnkhe kaka nwng nini sinimung kisa ridi. Oh, hambai, ang ani sinimung khe ang block ni secretary. Nini bumung rok? Ani bumung Prafulla Debbarma. Hwnkhe ani logi tongo ani YTF ni senior rural committee ni president. Tini chini dara osusto, bong nogo belai sori hamya mang wnglaijak ni bagwi bong khetorok mai bor malailiya borok. Aboni bagwi parani borok jotono pal khai nongkhorwi mai bor rilaikha bongno. Saijo khailaikha ta jotono, joto jagani no borok phaiwi dol khaiwi. Hwnkhe norok bo Mothani hoite da borlai na tamo bwtwi? Chwng Mothani hoite no boro. Mothani hoite no jotono phaibaio. Tipra Mothani hoite? Tipra Mothani hoite. Tipra Mothani hoite norok TWF tei YTF rok kwbangma phaijak nugo. O jagani hoite no phailaio ta na? O jagani hoite no phailaio. Belai kheno hambai. Nini sinimung khai? Ani mung Manosi Debbarma. Ang ongkot Tilabarini. Sura sura. Nwng TWF o kuno jaga rogo to tong post? Tongo. Nini post khai? Ang o buma bodolo tongo.